Bon, pasa pa post-temporada semper ta algu grandioso. Mi ta kere gana un divishon ta hopi difísil, spesialmente Liga Amerikana East, ku bo tin Toronto, bo tin Boston, bo tin Baltimore ku a bin fuerte aña aki, bo tin Tampa. Dus sinku ekipo hopi fuerte i pa nos titulá kampion bayendo dor di seis siman hopi difísil despues di All Star Break, eigenlijk ta un sentimento hopi great. Pa sera ku Yankees kompará ku Giants, mi ta kere pa mi biniendo bek for kaminda mi a kuminsá komo un mucha yòn di 18 aña firmá for di Kòrsou. Ta finalmente great di por ta den un post-temporada ku Yankees. Di mes Giants tabata promé team ku a dami un oportunidat pa konshé grandi. Den mi promé aña nos a gana Serie Mundial. Dus base e promé aña ku Yankees o tambe ganadó di Serie Mundial, ku ta hopi great. Bon pa kompará e ora ei. Si ku atribuí Kòrsou den post-temporada tambe ta great pa laga nos stampia rònt baseball. Nos tin Kenley ku Ozzie na Atlanta i Jurickson na San Diego i ami ora huntu ku Yankees. Mi ta kere sigur nos ta laga nos stampia tur kaminda ora aki ku nos prestashon. E hopi great pa Kòrsou. Bam Bam Dance. Bam Bam Dance kos ku ta eksistí hopi aña kaba. Mi ta kere un tempu ku mi ta tonga na Mexico, m'a kuminsá hasi den un bar X na Mazatlan. Anto e kos a pega, anto mi tin basta aña ta hasi ele. Pero solamente ora ku ora hasié ku kamera di New York Yankees ta wak, mi ta kere kos ta haña hopi mas tantu atenshon i simplemente esei ta loke pasa ora aki. The Bam Bam Dance bai viral riba un Twitter di nos sideline reporter ku ta Meredith.